قال المؤلف القاضي عياض حيث تكلم المؤلف عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم ووصلنا عن فصاحته. Betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cè' fasèna dhâbu-dhâbuna, balaghah dhâbu-dhâbuna, serta jhughân beliau ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cè' pahamma dâ' ka bahasa Arab. Bahasa Arab ka'dinto neng è Messer saos, tan kaulâ toman mèreng, Injil itu diterjemah neng bahasa Arab lahjah Messer nèka 11. 11 lahjah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' bâri'na kaulâ bân panjhennengngan ketika Bani Sa'di, Bani Sa'ad, terros Wa'il ibnu Hujr, akadhâ bân sèttong kabilah ka kabilah laèn, kong-langkong kabilah-kabilah neng Yaman sè mempunyai bahasa-bahasa khusus akadhi Himyar bân laèn semacamma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan bahasa sè bâdâ. È ka'dinto beliau adhâbu kemudian, "وأما كلامه المعتاد." Adapun pembicaraan Rasulullah sè sabiyasa, "وفصاحته المعلومة," kafasèna Rasulullah sè èkaonèngè, "وجوامع كلمه," betapa kalimat Rasulullah jami' dan lambâ' jami' sakonè' tapè bânnya' pemahamna, "وحكمه المأثورة," hikmah-hikmah, lafal yang mempunyai makna hikmah, al-ma'thurah, sè èpadhâddhi athar, yakni pon. "فقد ألف الناس فيها الدواوين." Maka bânnya' sakalè manossa-manossa pon ngarang tentang dhâbu-dhâbuna Rasulullah, baik sè mu'tada, sè fasih, jawami'ul kalim, dâ' ka bânnya'-bânnya' diwan. Ad-diwan èngghi ka'dinto kètab maksudnya. Kètab. Bânnya' kètab sè èkarang kaangghuy mengumpulkan dhâbu-dhâbuna Rasulullah, athar-athar Rasulullah, hikmah-hikmah Rasulullah, qaulu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-mu'tad. "وجمعت في ألفاظها ومعانيها الكتب." È dâlem lafal-lafal kafasèna Rasulullah, è dâlem ma'na-ma'nana dhâbu-dhâbuna Rasulullah pon èpakompol bânnya'-bânnya' kètab. "ومنها ما لا يوازى فصاحة ولا يبارى بلاغة." Di antara lafal-lafal dhâbuna kafasèna Rasulullah nèka bâdâ dhâbu-dhâbu sè ta' bisa èbhândhingè, ètandhingè dâlem kafasèna bân kabalaghonna. Contona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "المسلمون تكافأ دماؤهم." Rèng muslim nèka takafu. Sè maksod takafu èngghi ka'dinto padâ. "تتماثل دماؤهم," apa bânnya'-bânnya' dârâna, maksodda sakabbhiyânna dârâna orèng muslim è dâlem bab èpatè'è, è dâlem bab diyat, mon bâdâ orèng èpatè'è, padâ èkisos kabbhi. Adâ' sè sogiyân ta' èkisos, sè mèskènan èkisos, bhunten. "المسلمون تتكافأ دماؤهم," ka'dinto lafal sakonè' mempunyai makna sè sangat bânnya' kaangghuy memberikan perlindungan dâ' sakabbhiyânna orèng Islam. Orèng Islam ka'dinto di mata syariat ka'dinto semuanya sama. "ويسعى بذمتهم أدناهم." Zimmah ka'dinto tangghungan. Lamon bâdâ orèng palèng mabâna orèng mukmin ka'dinto ngoca' bâdâ orèng kafir matamoy, umpamana, nèka bânnè naghârâ Indonesia sè èkamaksod naghârâ Islam. Naghârâ Islam ka'dinto lamon bâdâ orèng kafir, kafir harbi nèka maso' ta' ollè. Coma bâdâ sèttong orèng Islam engko' sè ajamin, engko' sè anangghung, maka sakabbhiyânna orèng Islam ka'dinto tunduk dâ' ka tangghungnga orèng, walaupun orèng sè nangghung ka'dinto adnahum. Orèng-orèng cè' mèskènna, tadâ' napana, kolan dâ'-kandâ'ân, kolan sakanca'an umpamana, padahal moso nèka. Entara bân jengngok ghi' sèttong orèng, tapè engko' sè anangghung, maka ka'dinto yas'a bi dhimmatihim adnahum. Bi dhimmatihim adnahum. Mereka sakabbhiyânna orèng muslim ka'dinto melindungi terhadap usaha sè èparèngaghi Tangghungan sè èparèngaghi sareng palèng mabâna orèng muslim. "Wa hum yadun ala man siwahum." Mereka kabbhi orèng mukmin yadun, sèttong tangan, ala man siwahum, ing attas sakabbhiyânna orèng sè salaènna mukminun. Al-muslimun. Napa maksod wa hum yadun? Mon bâdâ orèng merrangna rèng Islam, jhâ' pernah jhelling ka'dinto golonganna napa bhunten. Jhâ' pernah jhelling nèka Syiah napa bhunten. Maka èkoca'aghi paperrangan Hamas ka'dinto, perang Hamas ka'dinto è dâlem dakwana rè-saarè, ka'dinto ta' sama kalabân rata-rata Ahlus Sunnah sè bâdâ neng Palestina. Tapè ketika berperang dengan Yahudi, yadul muslimi, wa hum yadun ala man siwahum. Sakabbhiyânna orèng kafir sè amerrang dâ' ka orèng Islam, kita perangi bersama. Tadâ' istilah NU, tadâ' istilah FPI, tadâ' istilah Muhammadiyah. Ketika bâdâ orèng ka'dinto ngancorraghina dâ' ka Islam, kodhu bergerak bersama. Nèka sè maksod, "Wa hum yadun ala man siwahum." Jadi kita dalam merangi orèng kafir ka'dinto tidak pernah mengatakan orèng Islam A, orèng Islam B, bhunten. Sakabbhiyânna orèng Islam, "Wa hum yadun ala man siwahum." Nèka sè ètegghu' sareng ulama, ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orèng-orèng Wahabi tor kadhâng neng è Palestina ka'dinto ngoca'è polana sè noro' aperrang bâdâ sè sufi, polana sè noro' aperrang ka'dinto bâdâ sè dâ' nèka bân laèn semacam, sè sufi mandhâr noro' matè. Tidak. Kita tidak mengatakan makè Hamas, makè nèka, makè nèka. Kita mengatakan mandhâr mereka menang. Karena nas sharih, "Wa hum yadun ala man siwahum." Wa hum yadun, yadun ay jamaah, bersatu. Wa qauluhu, wa qaulihi, seperti juga dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallam, "An-nasu ka asnanil musyth." Manossa ka'dinto padâ bân ghighina soroy, rata kabbhi padâ. Padâ kabbhi. È dâlem Islam ka'dinto, sakabbhiyânna manossa lafal sakonè' tapè mempunyai makna sè sanget rajâ. "Al-mar'u ma'a man ahabba." Orèng asartana orèng sè èkacinta, tantoèpon ka'dinto bâdâ sababul wurud hadis. Sababul wurud hadis, calabâ' bâdâ orèng ka'dinto temmo entar dâ' ka Rasulullah, Rasulullah parappa'na wudu, pas langsung mator ka Rasulullah, "Rasulullah, mata sa'ah, bilâ kiamat?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awudu. Awudu ka'dinto ta' ajâwâb, Rasulullah ta' ajâwâb. Dhâbuna qaidana, qawaidul fiqh sampèyan, "Al-masyghul la yusyghal." Orèng sè parappa'na rèpot, jhâ' bherri' parèpotan laèn. Orèng parappa'na wudu, ngolok salam, ta' wajib ajâwâb salam. Al-masyghul la yusyghal. Pan marè salam, ulama khilaf, bâdâ sè ngoca'aghi jawab, bâdâ sè ngoca'aghi la marè, jhâng la ghâgghâr ghellâ'. Pan lastarè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marèksanè, "Manis sa'il, sapa orèng sè atanya?" "Ana ya Rasulullah." Abdhina Rasulullah. "Ma a'dadta laha, kèng apa sè èsiapaghi bâ'na nya'-tanya'an kiamat? Mè' anyata kiamat apa sè asiapaghi? Pola la siap." "Ya Rasulullah, ma a'dadtu laha kathratas shalah, wala siyam, wala shadaqah." Dân kaulâ ta' bânnya' salat, dân kaulâ ta' bânnya' pasa, jhughân dân kaulâ ta' bânnya' sadaqah, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Tapè dân kaulâ cinta ka Allah bân Rasul. Rasulullah adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." È dâlem riwayat laèn, "Anta ma'a man ahbabta yaumal qiyamah." Bâ'na bhâkal abhâreng bân orèng sè èkacintai bi' bâ'na. Termasuk nèka hadis riwayat Abu Daud, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Sè kemudian ulama bhidhâ pendapat è dâlem, "Al-mar'u ma'a man ahabba," napa tandhâna cinta? Bâdâ sè adhâbuwâghi sebagian ulama bahwasanya orèng cinta ka Rasulullah mestè noro' sakabbhiyânna sè èdhâbuwâghi Rasulullah. Karena Rasulullah adhâbu dalam, Allah adhâbu dalam Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." "Fattabi'uni yuhibbukumullah." Mon cinta ka Allah, toro' sèngko' kabbhi. Tapè Al-Imam An-Nawawi adhâbuwâghi bahwasanya orèng cinta ka'dinto tandhâ alamat quwwata cintana orèng ka'dinto ketika anoro' dâ' ka ponapa sè èkalako sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman bâdâ orèng tor kadhâng ta' anoro' kèng bânnè ta' andi' cinta. Kèng kala ka nafsu. Kor kèng la kala betul-betul cinta ka'dinto padâ amanfaatè. Padâ amanfaatè. Al-mar'u ma'a man habba, lafal sakonè' tapè menggunakan makna, mempunyai makna sè sangat rajâ. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lah. Adâ' kabhâghusân. Kita ta' memaknai satu-satu, kita sepakat di dalam kitab nèka malè lekkas asli. Ta' bhâghus, adâ' kabhâghusân samakalè è dâlem abhârengngè orèng, sè orèng ka'dinto ta' ngolatè ka sampèyan akadhi sampèyan ngolatè ka orèng ghellâ'. Sampèyan akanca, bhâghus, pèlak, ngolatè kalabân ngormat. Kancana sampèyan ta' peduli ka sampèyan. Kancana sampèyan ta' peduli ka sampèyan. Nèka tadâ' kabhâghusânna. Oke, dalam keterangan sebagian ulama adhâbu bahwasanya, "Shadiquka man shadaqaka la man saddaqaka." Shadaqah, jujur, shadaqah, abhendherraghi. Sampèyan sala napa bhendher? Oh, iyâ bhendher, bhendher, jhâ' kakè kè bhendher. "Shadiquka man shadaqaka." Sè èkoca' kancana sampèyan, sè jujur ka sampèyan, sampèyan mon sala ghulâ sala, ghulâ bhendher. Kèng mon man saddaqaka nèka bânnè kanca. Iyâ bhendher kakè, iyâ bhendher, bhendher malolo. An-nasu ma'adin. An-nasu, dhinèng bânnya'-bânnya' manossa, ma'adin panèka akadhiyâ bânnya'-bânnya' ma'dan, tempat tambang. Tempat tambang, di dalam hadis lain, ma'adinu dzahab wal fiddah. Padâ bân tambangnga emmas bân salaka. Khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islami idza faquhu. Mon orèng ghi' zaman jahiliyah nèka rèng hebat, iyâ pan maso' Islam pagghun hebat. Idza faquhu, nalèkana faham. Dhâddhi sèfat bâbâtek manossa ka'dinto bâdâ bawa'an, bâdâ sè ollèna usaha. Mon lakar laghi' zaman jahiliyah pèlak akadhi Sayyidina Umar, maso' Islam pagghun pèlak Sayyidina Umar. Abu Bakar saka'dinto jhughân, Sayyidina Utsman akadhi ka'dinto jhughân, bân laèn samacem. Dhâddhi perranna ka'dinto pagghun. Mon orèng lakar pèlak alobi, di an-nasu ma'adin. Manossa nèka padâ bân tambang. Bâdâ tambang lè essèna sakonè', bâdâ tambang nèka ghântheng, bâdâ essèna dhâri kan sama. Ma halaka mru'un arafa qadrah. Ta' kèra calaka' bâ'-abâ'ân sè onèng okorna abâ'ân. Napa okorna manossa? Iyâ lemma. Napa okorna manossa? Ta' andi' kakowadhân. Napa okorna manossa? Ala kulli hal, ma halaka mru'un arafa qadrah. Mon onèng sapa abâ', maka orèng ka'dinto akan menyesuaikan. Oke, kita telah membahas nèka bâdâ dalam bab, dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Wal mustasyaru mu'tamanun wa huwa bil khiyari ma lam yatakallam. Al mustasyaru, dhinèng orèng sè ajhâk arembhâk, mu'tamanun, panèka sè èberri' amanah, èkaparcajâ. Wa huwa bil khiyar, wa dhinèng mustasyar bil khiyar panèka ollè molè, ma lam yatakallam, salaghi ta' akandhâ bhâsa mustasyar. Orèng mon èparembhâghi orèng, jhâ' ajâwâb he-tehe, pajhujhur. Parembhâghân nyarè rèng binè', parembhâghân masalah bâdâ rèng lakè' ta-mènta. Kabâlâ, mu'taman. Nèka èberri' aman. Dhâddhi amanah nèka kodhu èpèkollaghi. An tu'addul amanati ila ahliha. Wa huwa bil khiyari ma lam yatakallam, mustasyar nèka ollè mèlè, kaangghuy ta' jâwâb bân laèn samacemma, salaghi ta' toman dhâbu. Mon la marè adhâbu nèka kodhu langsung terrossaghi amanah ka'dinto. Rahimallahu 'abdan, Allah moghâ bellasa Allah dâ' ka kabulâ. Qala, sè adhâbu 'abdun khairan, dâ' kabhâghusân, fa ghanim, maka ngala' kabhâjhrâ'ân, maka ngala' kaontongan, pasèra èngghi 'abdun. Au sakata otabâ diam, fasalim, maka salamet, pasèra 'abdun. Allah ka'dinto bellas dâ' orèng mon akandhâ pas sè èkakandhâ bhâghus, karna sè èkakandhâ bhâghus, maka ngala' manfaatna. Otabâ diam, pan diam, maka orèng nèka salamet, ta' kèra andi' kasala'an. Dhâddhi, nèka dâ' padâ kalabân dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Maka becek ngoca' orèng dâ' kabhâghusân, otabâ becek diam. Wa qauluhu aslim taslam. Wa aslim yu'tikallahu ajraka marrataini. Nèka lambâ' kaulâ sampèyan marè maos è dâlem kètab Nurul Yaqin, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nolès sorat dâ' ka Hiraqla, Azimir Rum, Raja Romawi, beliau ka'dinto nolès, "Aslim taslam." Maso' Islam bâ'na, maka salamet bâ'na. "Wa aslim yu'tikallahu ajraka marratain." Maso' Islam bâ'na, maka bâ'na bi' Allah bhâkal èberri' ghânjhârân du kalè lipet. Anapa? Karna abâ' maso' Islam, orèng sè bâbâna nèka ghâmpang jhughân maso' Islam. Manabi tadâ', nèka èserrang, manabi tadâ', orèng ka'dinto bhâkal mèkol dâ' ka dhusana orèng-orèng sè bâdâ bâbâna. "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majalisa yaumal qiyamati ahasinukum akhlaqa." Saongghuna palèng èkacintana bâ'na kabbhi mongghu sèngko', bân palèng semma'an bâ'na kabbhi dâri sèngko' majalisa dâri ara-ara kennengngan toju' è arè kiyamat, ahasinukum arèya palèng bhâghus dhibi' kabbhi akhlaqan dâri akhlak-akhlak. Jân bhâghus akhlakka jân semma' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jân palèng èkacintai ka Rasulullah, al-muwatti'una aknafa. At-tauti'ah ka'dinto, yakni al-aknaf nèka sekitar. Sè è sekitar ka'dinto aman. Ta' ècapo' kè'-sakè'èng abâ'na, ta' nyakè'è dâ' ka orèng. Al-muwatti'una aknafan, sè ta' nyakè'è dâ' ka orèng-orèng sè sekitar. Alladzina ya'lafuna wa yu'lafun, orèng sè senneng kabbhi dâ' ka orèng laèn, wa yu'lafun, bân èkasennengngè orèng laèn. Èkasennengngè orèng laèn. Nèka termasuk dâri bahasa-bahasana ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam, la'allahu, qalu la'allahu kana yatakallamu bima la. Kan kata.